plab ha. Ua ntawd kom tsij mus tub quav tsuag rau. Koj zaum pem ntej pem tos kuv es wb kawm mus tso pem ntej pem es kuv lob sab tso. Tsuag. Ua poj niam zoo nkauj no mas tsis xav pub muag qhov twg li na, xav pub rug yus ua ke rawv no. Tsis rog li. Cas muab pab tag nrho li. Muab ob plab rho. Ub, zaj npua cas nws yog npua teb ne, ntsuag ub ub. Cuab suab kaw zom zaws kuv siv xa ka xu kaum nws pob zeb ploj ntais qhov quav nyuj tu nrho tuag kiag ces leej nqeeg noj. Ua rau pob tw sav tsis tso peb khaws sab. Koj niam, cas koj khav teev luaj na? Ua cas koj tso quav koj yuav ntsuab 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 ua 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 tshaj teev luaj luag na? Ua dlai pleb. Sab. Ua ntsuab tag li os. Pais, ua no, koj txhob mus teb lawm, wb txhob mus teb lawm, wb mus tshav sab rais qhov twg muab khawb mus muag sab pais. Ua cas plev kuv tus nam zoo nkauj. Ces koj nyob num kuv moo yog qhov twg mas? Pais koj nrog kuv pais wb mus saib seb cas rais plev koj mob luaj na. Tas li kuv khawb kawm tej khawv koob no rau pob zeb ces tua ntxhw twb tuag na cas tua tus npua teb no tsis tuag ne. Pom neev. Koj ua tsi na? Kuv nrhiav npua teb na. Nrhiav npua teb? Tsis npua teb txoj zes neev cas kuv rho ka xu pab no ces tsis raug, tsis raug kiag, tsis raug, raug kiag cas tsis pom tuag. Dlai nyob qhov twg na? Koj tua no na. Ua cas kuv tua, koj tso quav, koj tso qhov twg tsis pom quav li. Tsis muaj koj tua puas yog? Koj puas paub tas kuv tus quas puj zoo nkauj npaum no na? Saib, dlai plev qhov twg? Teb qhov no. Teb pob zeb los nkaus yom. Kuv pom mas yog ib tug npua teb laj da hawv av liab rau quav dab rhuv, kuv thiaj tua rau pab no na. Ces kuv xav koj tus ntsej muag ntawm koj txiv neej yawg ua qhov twg ua zoo saib ne? Ces tsis ua zoo saib. Koj paub tas kuv tus quas puj zoo nkauj npaum cas na? Kuv twb tsis xav kom ib nyuag khaub los ib nyuag dab tsi nphav li na. Kuv twb tsis xav pub nws tuaj tso quav, kuv tseem yuav ua nws khwb tuaj lawm, tiam sis mas kuv ntshai tsam tswv kuv na. Koj tsis ua zoo saib koj tseem tas zaj npua koj tseem xu ka xu tuag nws pob tw ntsuab tag ces wb pw teem nws ua cas no mas. Kuv txiv, yog koj kuv xav ntshe teb nws npua teb tuag kiag na. Tos li yom, yog poj niam Hmoob khawv koob thiaj tsis leej yom. Yog zaj npua npua teb ces kuv zaj khawv koob ntawd rau pob zeb, pob zeb chwv npliag ces yeej teb nkaug nroo tuag kiag no mog. Lwm thib mas ua tsis ua zoo saib na. Koj tus txiv neej yawg ntawm koj tua poj niam rau tiag, pais koj niam. Mus tsev mus pleev tshuaj. Kuv xav ntshe yuav pom daiv ces ntshe daiv plev ntshe tau daiv muag. Yog muab tua xwb. Kuv pes pleev tshuaj tsi a. Tsis pes yog hais zoo toj kom kuv mus tsev mus pleev tshuaj, tsis raug mob qhov twg tsis muaj mob qhov twg na. Nquag nquag muaj zog muaj zog, rub ko xu mas tiaub tiaub no, tua ub tua no muaj zog muaj zog na, tseem yog tau kom kuv mus pleev tshuaj. Tsis yog hais zoo toj tsis tag pleev tshuaj, ib lub pob zeb poob no lub pob tag tua ntag lauj. Ua tus noog tos sav.